Nyom prakarna sum namaskar thvai mukum chipo kon pratana trai chitai sakara sum namaskar thvai mukum chipo prakarna kon vichakra pram chimrab su chipo mat ne saksa phesa balai tang ah ne knong thai ni jeung choul teu saksa banchop neu koul prae puok ti 4 dael neu trang robiep ti 2 rư ko chumnoy ti 2 dael prae kraoy bot kae hai mien piek aoy padam nang tha chmuoh tha rư ko aoy chmuoh tha na ຈັ່ງຍັງຕ້ອງດັ່ງຖ້າການປາຍກ້າວບອດກາຍນີ້ຄືວິໄຈຊິປີນະມີປາຍດອກຫາຍຫມួយໃຫ້ນັ້ນປາຍກອລຫາຍຫມួយປີថ្ងៃມຸນຍັງບານສຶກສາຕະເລືອການປາຍດອກຫາຍໂດຍໃຫ້ອັນລະຄະນົງថ្ងៃນີ້ຈຶ່ງເຈົ້າຫມົກສຶກສານຶກການປາຍກອລຫາຍນີ້ໄວມາດອງແດ່ລະຈຳນວນຕຽງປີນີ້ວີຈະການບໍາໃບຈັ່ງປີການປາຍກ້າວບອດກາຍນີ້ອີ່ນະຈັ່ງການປາຍກ້າວບອດກາຍມີໃນຖ້າບອດຕັ້ງນັ້ນ លោកយកទៅរៀងក្រោយបតកែមានន័យថាបតតាំងនឹងមកនៅខាងចុងវិញអញ្ចឹងយើងមើលថាតើការប្រែកលហេតុនឹងវាមានន័យដូចម្តេចណាអញ្ចឹងនៅក្នុងទីនេះប្រែកលហេតុមានន័យថាបតតាំងនោះមានបតកែណាជាតតិយាវិភ័តឬបញ្ញមីវិភ័តដែលជាហេតុតាំងនៅខាងដើមខ្លួនហើយ កាលដែលប្រែគឺយើងរំលងបតកែដែលប្រាប់ហេតុនោះដោយប្រែបតតាំងជាមុនសិនអញ្ចឹងធម្មតាបតកែវាតាំងនៅខាងដើមហើយដល់តែបតតាំងនឹងដែលលោកយកចេញពីគាថាស្ថិតនៅខាងចុងហើយបតកែនោះទៀតសោតប្រកបដោយតតិយាវិភ័តឬក៏បញ្ញមីវិភ័តហើយដែលជាហេតុដល់នៅពេលដែលប្រែគឺយើងប្រែបតតាំងនឹងរំលងអាបតកែដែលជាហេតុនឹង ដូច្នេះហើយបានជាលោកហៅថាប្រែនឹងប្រែកលហេតុហើយនៅក្នុងទីនេះក៏ខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទឆ្លៀតសូមបញ្ជាក់បន្តិចផងដែរថារវាងប្រែដកហេតុហើយនឹងប្រែកលហេតុនេះគឺវាមានភាពខុសគ្នាដាច់ស្រឡះណាស់ទោះបីតែប្រែក្រោយបតកែក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែចំពោះប្រែដកហេតុគឺបតនាមឬក៏គុណនាមនឹងវាមានលឹងវចនៈវិភ័តស្មើគ្នាណារឺក៏ថាអាចនឹងស្មើគ្នាចំណែកមកដល់ការប្រែកលហេតុនេះវិញគឺ បតកែហើយនឹងបតតាំងនឹងអត្រូវគ្នាទេណាមួយជាតតយ៉ាឬក៏ជាបញ្ញមីឯមួយទៀតនឹងជាវិភ័តផ្សេងដោយឡែកអញ្ចឹងទៅណាក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលវាដូចគ្នាទោះតែថាបតតាំងនឹងវាតាំងនៅខាងចុងឯបតកែនឹងស្ថិតនៅខាងដើមអ្វីដែលដូចគ្នាគឺប៉ុណ្្នឹងអញ្ចឹងយើងសង្កេតមើលតទៅទៀតថាការប្រែកលហេតុមានលក្ខណៈ សម្គាល់ដូចនេះណាលោកធានាមកបតក្តីគុណបតក្តីដែលលោកយកអំពីគាថានឹងមករៀងនៅខាងក្រោយបតកែអញ្ចឹងបតគុណក្តោយនាមក្តោយដែលលោកលើកចេញអំពីគាថានឹងមករៀងនៅខាងក្រោយឬក៏ខាងចុងបតកែចំណែកឯបតកែណាបតកែនោះប្រកបដោយតតិយាវិភ័តឬក៏បញ្ញមីវិភ័តបតកែដែលតាំងនៅខាងដើមបតដែលលោកយកចេញពីគាថានឹងប្រកបដោយតតិយាវិភ័តឬក៏បញ្ញមីវិភ័តហើយវាដើរតួជាហេតុដែលត្រូវប្រែថាព្រោះឬក៏ហេតុណាអញ្ចឹងត្រូវប្រែដោយទំនងរបៀបនេះប្រែចេ
tăng ni bọt tăng đâu tao trái đòi và đang bịa thả mua thả nữa chương trình mới ưu thì họ nữa ưu bát thể ta sạ tệ ta dạ hệ áp bà mà táo chế dàn táo bọc lâu ní dục chênh bì vì thầy bài bà lấy rồi có thông bọt phía bí hay cái này ní cứ chia bọt để lúc dục chênh bì kìa thả nữa hãy để lúc hai thả bọt tăng ai chùm này nơi kháng đau nữa kháng đau vía nữa nì vía bà có đau ý tại gia vị phật rồi có bánh cho mấy vị phật không cái này dân dọc chè tại gia cứ dọc tới rồi bài đôi cả nhà dọc chè bánh cho mấy cứ dọc tới hơi về miền đồng nào nó chỉ hay chắc là lúc hai tháng bót cay chắc bót cay để tăng nơi hàng đào mới chia tại tại gia rồi có bánh cho mấy vị phật ai bót tăng để lúc dọc trên bị kia thà lúc mốt về bà có đôi vị phật ấy có vị phật tới nữa vệ cho nạ ấy có vệ cho nạ tới xong khán về ở tới kia thì nữa còn tay từ ao miên tầm rong thả bọt tăng nốt bọt có chỉ dục chánh bị kia thả mền hơi bọt để nơi kháng đang để lúc thả chia bọt cài rồi có thả cả thả nốt về bọt có chỉ tạ tự gia vị phót rồi có bánh cho mây vị phót mền chẳng bán ai hai thả prai cao hai bàn chứ như prai tức thả
ឬបាទផ្ដាំសក្តិយ៉ាងប្រែមុនថាហេមែនពិតបុគ្គលឬបុគ្គលចេះយ៉ាងតោកាលពីនិតពីចៃមើលអបមត្តោឈ្មោះថាអ្នកមិនប្រមាទឧបតៃតសតេតាយៈព្រោះភាវៈនៃបុគ្គលនោះជាអ្នកមានសតិតាំងនៅសុភ័យ នឹងឧទាហរណ៍មួយឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍មួយទៀតថារាគាទីនាងសង្គារនាងអតីតតាសង្គារតិកាំងចតនាងពិយោគានាងអភិវេនៈវិសង្យតាំងតាំងអហង្គព្រមនាងវគ្គទី1នេះយកចេញពីធម្មបទភាក 8ទំព័រ167ណាហើយនេះជាបទដែលលោកលើកយកមកពីគាថាពិតប្រាកដ បទនេះក៏ដូចឆ្នោតដែរណាគឺលោកលើកយកពីគាថានោះមកពិតប្រាកដហើយចំណែកបទនេះក៏យ៉ាងដែរណាបទទាំងអស់នេះក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងត្រូវនិយាយហ្នឹងគឺនៅត្រង់ចំណុចប្រែកលហេតុនេះគឺយើងកំណត់យកបទណាដែលលោកលើកចេញពីគាថាមកមានន័យបទកាយជាបញ្ចមីឬក៏ជាតតយាវិភ័ណ្ឌតាំងនៅខាងដើមណាឯបទដែលវាអត់មាននៅក្នុងកន្លងហ្នឹងយើងប្រែធម្មតាទៅ ចឹងយើងប្រែទៅថាអហង្គរីតថាគតវគ្គទី2តាំងភិក្ខុនៅភិក្ខុនោះសង្គាតិកាំងឈ្មោះថាអ្នកកន្លងផុតហើយនៅគ្រឿងជាប់ចម្ពាក់រាគាទីនាងសង្គានាងអតីតតាប្រុសភាវៈនៃគ្រឿងជាប់ចម្ពាក់ទាំងឡាយមានរាគៈជាដើមគឺភិក្ខុនោះកន្លងផុតហើយ វិសង្យតាំងឈ្មោះថាមានគ្រឿងប្រកបប្រះចេញហើយចតនាងពិយោគានាងអភិវេនៈព្រោះកិរិយាមិនមាននៃយោគៈគឺគ្រឿងប្រកបទាំងឡាយទាំង4នឹងឯងព្រាហ្មណាងថាព្រាហ្មចឹងនេះជាឧទាហរណ៍មួយទៀតឥឡូវយើងទៅមើល ឧទាហរណ៍បន្តទៀតដែលខ្ញុំគណៈខ្ញុំបានលើកមកចឹងនេះយកចេញពីធម្មបទភាគ2ទំព័រ162ចឹងគឺយើងមើលត្រង់ពីយោគានាងនឹងរហូតដល់អនុត្តរន្តិនេះមកចឹងយើងអានអត្ថកថាហ្នឹងថាយោគៈកហេមង្គអនុត្តរន្តិយេចតារោយោគាមហាជនាងវត្តិអោសីទាបិន្ទិតេហិកហេមង្គ នៅពហិយ៉ាងសាបពេហិលោកយៈលោកតរៈតេមីហិសេតហតាអនុត្តរន្តិអញ្ចឹងនេះគឺជាការតាំងអាប់អញ្ចឹងមាននិតិសាបទាំងខាងចុងបំផុតនៃបទតាំងហើយនឹងខាងចុងបំផុតនៃបទកាយដូច្នេះយើងតាំងអាប់នៅក្នុងគោលប្រែពួកទី1ចំណុច1ទៅអញ្ចឹងយើងតាំងអាប់សិនមកឲ្យវាអស់ហើយលេខក្នុងនៃអត្ថកថានឹងទៅថា ចេះលៈអនុត្តរង្គអតិថាដូច្នេះគាថាបាទេសៈនៃបាទនៃគាថាយោគៈកហេមង្គអនុត្តរង្គអតិថាដូច្នេះអញ្ចឹងវាអស់អាចទេយើងនៅតែស្នូលអត្ថកថានេះទេណាគឺចាប់ពីយេរហូតដល់អនុត្តរង្គនេះអញ្ចឹងយើងមើលណាថាចាប់ពីយេនេះរហូតដល់អោទាសីបិន្ទិនេះជាប្រយោគមួយហើយចាប់ពីតេហិរហូតមកដល់អនុត្តរង្គនេះជាប្រយោគមួយទៅក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងត្រូវសិក្សានៅក្នុងទីនេះត្រង់គោលប្រែពួកទី4ចំណុចទី2ដែលត្រូវប្រែកលហេតុនេះហើ
ហើយឈ្មោះថាដោយសារវាមានហេតុនៅខាងនេះចេះយកប្រែប្រយោគនឹងទៅថាយោគីរីយោគៈទាំងឡាយចតារោបួនយោអាណាមហាជនញ្ញមហាជនអោសីទាបិន្ទៃអោយធ្លាក់ចុះ វត្តដីក្នុងវត្តដាក់ចឹងចោលប្រយោគមួយយើងថែមប្រធានមកថានិព្វាននាងរីព្រះនិព្វានខេមាំងជាគុណជាតិដ៏ខ្សែមខេមាំងគឺថានិព្វយ៉ាងជាគុណជាតិមានភ័យមិនមាន
tay hay dâu cây hay âm pi dâu kẹ tiếng lai nú ạ nốt tạ răng hào tấy mua thả miến con này chết đó tấy cái lên chiêng mình miến sai ta hát ta pru phê vẹ nay pra nà piên nú chưa con này chết bảo sao cả đát lô cây dạ lô có tạ rạ thèm mây hay chiêng lô cây dạ thoa nâng lô có tạ rạ thoa tiếng lai sắp tay hay tiếng ong chẳng hạn nơi cái này cứ anh ta đang dục trên bị kia tham mốc hỏi khang đào vì nó cứ miến bọt tạ thì ra rồi có bánh cho mấy đại tới bạp hay được chứ vì miến lẹ khán hay nâng tùm rộng nâng cực còn trong chùm nội nâng hỏi đại lúc áo bái bọt đại dục trên bị kia tha nâng đòi bà đám bịa thầy chùm mùa thà nâng chùm nội mùi ở lấy dân từ mới ưu thì ho mùi tiệt nâng chẳng hạn nâng dục trên bị thoa mà bót phía bàm bấy tùm phố bát sắp bàm buồn chẳng mơ cha bị tăng về tị ní rô hôn một đó thao mên tay tay à thao ná chẳng nì ở chìa ca tăng à tí chẳng mình thì tệ sắp tăng nơi tì bàm phót này bót tăng hơi nâng nơi tì bàm phót này bót cài chẳng dân bà thao nâng tăng à sân máu thà à thao rì á tăng lạ thao mên tay ế tệ tha được chẳng này bà tia xa này bót tăng vi ý tế tha được này chẳng ở khả nông tình ấy cứ dân khơi nhờ bọt thà là sập tế hiê chi vẹn này mũi hay nâng bọt thà ạ à, tán tị tàng đó chẳng ở bọt từng pin ấy cứ lục dục chanh bị kia tha mấy này nít kia tha chẳng nì nì bọt nó trong chùm nói nó cứ lục lục bọt bị bạt kia tha này một tăng bùng rí nó khả nông ạ à, thạ cả tha đó ca na tại bọt nó ngại từng pin ngại lục dục chanh bị kia tha mô rồi biếp nâng hỏi sắp tới nơi khẳng đào nó miên bọt bà gọp đói bánh cho mấy rư có tạ tì gia bị phọt chẳng khăn tình vì sắp tới miên bọt bà gọp đói bánh cho mấy hơi nâng tạ tì gia bị phọt trong dục mùi ná cứ dục tới hơi xong bị trẻ tha bọt đây tạ tì gia rư có bánh cho mấy bị phọt khăn tình cứ xong đau dục bọt nâng việc đào tu chỉ hết bà xanh bà tạ tì gia rư có bánh cho mấy bị phọt mến có bàn tay vì mình bàn đào tu chỉ hết rư có dương mình miên bùm non nâng tài ao chỉ hại một tí ảnh nó có mình chặt từ khăn ông đầm nào tài cào hại nó đài nó có bàn tay nó khăn ông từ nấy cứ dương chặt chỗ nó khăn ông cào tài cào hại đằng xa thai dương cầm nọt dột bọt nó ao viền miên tùm rong tam đáy lâu cầm nọt một nó chân ở dương tài a thà cả thà nâng tới thà tê và ta ri tê và đa tiếng lái bạ sang san tị tay sờ sờ bạ sang san tị cư thà thao mền tị tay ngào nhọc nhảy phị công nơi phị khẩu ê và rô băng miên sự phía bạp nút tàng nút sắp tới chi viễn mua thả miên ca rô nơi đọc bò rì sắp xa rại chi vị tạ tà dạ bố phía vẹn nơi phị khẩu nút chỉ nẹ miên ca rô nơi và có đôi khẩm xá ạ tan tị tàng chmua tha nẹ mến cho ô tùm rốn ạ à, cậu say tạ tà dạ pro phê vẹ nay phì khẩu nốt chỉ nẹ mến chơ cho ô chàng kẹ bẹ lén ni xà dạ chi vị tạ cạp bà nì nẹ đau kê ra à sài nư cầm làng smong hai xâm rách nư ca chinh châm chỉ vật chân ở trong bà tha ạ à, tan tị tàng hay nâng sật thì chỉ vàng ấy sật sang tay chỉ bót để lúc lướt vô bị kia tha một bật bật ai chấm này giờ bót cài để nơi hàng đào nâng chia tạ từ già bị phớt rồi có chia bánh cho mấy bị phớt được chưa này bót để lúc vô trên bị kia tha chia sợi một nâng cứ dương tự phải đòi bật đáu bịa tha mua tha chồ một á phải đặc biệt nó lục hai tha phải cào hạt hay đại bài cao hại nó bị tổ dương rầm lon hại đau giờ tục hại nó ở nơi cứng ở nơi tiêm bầm rong sầm rạp để dương bài dột này càng cao vậy nữa chứ cả lớp ưu thì họ cứ sầm khai miền bầm an bên này lớp dương châu từ mơ là cả sắc xa đã đai năng lang vĩnh thà câu bài bộ thì buồn ấy cứ chạy chỉ pi nữa miền bài muôn bọt cái hay nó bài cao bọt cái bài môn bọt cái miền này thả bọt tàng nâng viên nơi khẳng đá bọt cải bài cao bọt cái bọt tàng nâng nơi khẳng cao bọt cải hơi bài môn bọt cái cứ bài
chênh bịa thả cư thả bà đào mà chấm này bài cao bọt cái này chênh bịa thả chmô thả rồi cả ao chmô thả hơi chạy một miền bây tiết nữa cứ bài đỏ hai thay nó bài cao hai bài đỏ hai đi miền bì chấm nói cứ chấm nói tìm mỗi trong niềm nâng cột nâng niềm nâng trời tái miền lưng về chân nạ bị phọt smile khả nâng bọt cái anh chẳng tử chấm nói mùi tiết nó cứ phải kháng kê ra giá nữa kháng đào nâng chỉ kê ra giá kê tất cả bà có bòi ổn tạ nâng miền nẹ bà chạy tới kháng chồng chỉ kê ra giá chát đầy lúc lớp dốt bì kia tha một bật bật ảnh ý chấm bố hò bài đỏ hẹp chấm nay ai bài cao hẹp vĩnh cứ miền nơi thao bài rồng lông bọt tạ tì gia vi phót nơi có bánh cho mây vi phót đáy vi chỉ hẹp hơi vi tăng nơi kháng đào ai chấm bố hò cái này nế cứ bọt niêm mà niêm rồi có bọt cô là niêm nâng đáy chìa bọt cài nâng bọt tăng nâng miền vi phót mà đôi khi nè tê nó mùi chìa bánh cho mây thứ ai mùi tiết chìa vi phót xinh hơi miền ca cầm nọt trong nam thảo bọt chỉnh niêm cả đói cô là niêm cả đói để dốt cho nhóm pi kia tha một tăng nơi khẳng cao nữa vì miến bọt tạ thời gian rồi có bánh cho mấy nâng tăng nơi khẳng đau nữa đảm bây bạp hết phá rồi bọt tăng nữa bao dân nâng ấy cứ ở bọt tăng nữa để đảm biết tha cho mùa tha nữa hơi ô ta hoa dân na dân na nó cứ nhóm con nạc nhóm bát bàn lợt lăng riêng đó bình dồn một hồi nữa chứng ở ca sẵn khai tư lư câu là bài bộ tịp bốn ấy miền bà màn bà này nữa cái đôi chìa ca bánh chọp nơi câu bài à thạ cà thà tiếng buôn bà phết nâng phóng đài nữa hãy chấm bùa ca sắc xa chìa bằng to tiết nữa nhưng nơi tài mùi vị thay tiết tế cứ vị thay bài à thạ cà thà vị xây hai nâng bà dốc bòi cha nữa đây chìa vị thay bánh chọp bằng to bì nâng tới cứ khuyên con nạc khuyên bát nâng ở rớt dốc bà cân nạc bà dốc bì xây phà xây nâng một bò rời dài ta tam lùm làm bài ca sắc xa vì vị thầy bài và lấy nó xâm bộ bài bà lạng chân người trong mình chọc nếu khi nhóm cả nạc khi nhóm bác xôm nằm mát xa ca lý xôm chìm rệp lý nâng ô côn trào.